Eskuadra Na'in Feto kaptura suspeitu na'in ida, ho evidénsia kompletu tanba hakanek joven mane ida. Tuir kronolojia ne'ebé iha katak, iha tersa-feira kalan ne'e, iha joven grupu ida hemu hela tua iha Bekai, área Na'in Feto nian. Hafoin lanu sira hahú sadik malu ho grupu seluk, ikus mai sira tuda malu, hodi rezulta joven mane ida hetan kanek, no unidade patrullamentu konsege to'o iha fatin akontesimentu, konsege asegura tiha suspeitu ho evidénsia kompletu, no daudaun ne'e detein hela durante oras 72 nia laran, molok entrega ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu investigasaun. Kalan akontese iha 10 e tal la. Kazu akontese iha Bekai, área Na'in Feto ninian, i konsege ita-nia patrulha hamutuk ho OPS sira ba fatin hela. Grupu rua mak, grupu ida mak hemu tua lanu hela. Aproveita liu tiha ida-ne'e, grupu ida tan sira sadik malu hela, to'o ikus sira tuda malu. I konsege ita-nia patrulha to'o, sira namkari hela, maibé ida kanek tiha ona. Sona kanek tiha ona ida. I aproveita ita foti kedas hela suspeitu ne'e, i vítima evakua kedas ba ospitál. Lori kedas ba, suspeitu ne'e uza hela tudik ida. Ne'ebé mak sona, sasán evidénsia mós ita foti tiha ona. I atuasaun polísia ne'ebé mak ita la'o hela, ita foti kedas suspeitu ne'e, iha hela ita-nia fatin, atu nune'e bele prosesu hela ba 72 horas, lori ba Ministériu Públiku. Ita tama ona kazu uza arma branka ona, kazu krime agravadu ona, ne'ebé ita lori hela ba, nune'e ita bele prosesu hela. Orsida ita tau tiha nomor nook iha tiha ona, nomor nook ita hetan tiha ona 210, ne'ebé ita prosesa hela ba Ministériu Públiku. Ita orienta tiha ona, ita orienta tiha ona ita-nia eskuadra hamutuk ho RIR, kala-kalan ita la'o patrulha hela ba fatin sira ne'ebé mak risku hela dili laran hela. La'ós fatin risku, fatin ida ne'ebé mak akontese hela, ita orienta ita-nia membru para bele nune'e bele patrulha hela. Tanba Dili mós ita agora halo hela alerta dois, nune'e bele prevensaun ba krime ruma ne'ebé mak akontese dili laran. Enkuantu joven mane ne'ebé sai vítima ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Eskuadra Na'in Feto, evakua kedas ba ospitál hodi halo tratamentu intensivu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.